guys, welcome to my channel. Jadi video aku kali ini aku mau bikin squishy haul lagi part 3. Sebelum nonton video ini jangan lupa like, comment, share, dan subscribe ya. Karena di 1.000 subscriber aku akan ngadain giveaway squishy. Dan langsung aja kita mulai. Nah, ada squishy lol surprise. Ini depan, belakang. Kita squeeze. Ya udah, kamu tolong bawain barang-barang saya ya ke yang bocah kita sana. Iya. Ini bentuknya. Kita buka ya. Semoga Allah melimpahkan Squishy-nya. Tegel Wanginya, apa? Wanginya kayak wangi roti gitu lah. Maaf ya guys, backgroundnya apa dah, ada lagu-lagu soalnya mama kali nyetel TV. Next, squishy yang kedua adalah ini. Ini tuh baunya kayak bau apa ya? Bau gitulah pokoknya. Aku nggak bisa jelasin. Ini depannya, belakangnya. Langsung aja kita squeeze. Udah stop mobil belum bosku? Udah. Saya Comi. Saya Sura Eko. Saya serang yang saya mainkan. Biar tetap fit, vitaminnya harus negeri. Biar lebih kelihatan. Saya Comi. Ini tuh slow banget loh. Bisa di dulu. Piala Presiden 2009. Berat banget kalau nggak salah namanya. Yang tahu boleh komen di bawah namanya apa. Pendekar Cisadane yang terketat sedikit menghadapi Laskar Joko Tingkir. Saksikan duel panas Cita Sandra melawan Persela Lamongan Senin 4 Maret pukul 15 live di Indosiar. Siap-siap ketemu komunitas baru ya. Diana Lovely Cherry Sakura. Ini sumpah slow banget, super slow deh. Ya. Lembutnya, kulit yang cilik jadi lovely. Mau dibandingin nggak? Happy Go Lovely dengan kulit lembut glowing. Pokoknya lucu deh. Pasta gigi halal yang mengandung siwak. Pakai sarung bersiwak. Dan jadi itu dulu video aku kali ini. Thanks for watching. See you next time. Oh iya, di 100.000 subscriber aku mau ngadain giveaway no WA atau squishy. Kalian boleh komen di bawah kalau sudah subscribe. Terima kasih ya. Dadah. Sayangnya ya. Susu jahe